Primeiru-Ministru Malázia hato'o agradesimentu ba Parlamentu Nasionál Timor-Leste iha prosesu adezaun ba ASEAN. Primeiru-Ministru Malázia, Dato Seri Anwar Ibrahim, hato'o agradesimentu profunda ba Parlamentu Nasionál Timor-Leste, tanba nia papél importante iha prosesu estensaun no preparasaun ba adezaun plena Timor-Leste ba Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku. Deklarasaun ne'e hato'o iha sesaun solene vizita ofisiál Xefe Governu Malázia nian iha Parlamentu Nasionál Tersa ne'e. Primeiru-Ministru ne'e hateten envolvimentu diretu Parlamentu Nasionál fundamentál tebes hodi implementa rekerimentu sira, inklui adaptasaun norma governasaun no ekonomia ne'ebé nu'udar objetivu komunidade rejionál nian. Must also thank the Parliament Timor-Leste, because in the whole process of accession to ASEAN, you played a very pivotal role. You know the process to fulfill the governance corridor, economic corridor would allow, would demand changes in some rules that would meet the aspirations of ASEAN. Now, without your support and facilitating, in fact, accelerating the process, it would have been very difficult indeed. So, on behalf of Malaysia and particularly the ASEAN community, may I thank you again of this dynamic, vibrant Parliament of Timor-Leste for the support. Thank you. Aleinde ne'e, iha sesaun solene ne'e mós, Prezidente Parlamentu Nasionál destaka vizita istóriku Primeiru-Ministru Malázia nian, reprezenta momentu istóriku ida ne'ebé hametin lasu entre Timor-Leste no Malázia, no selebra valór sira demokrasia, justisa no rezisténsia nian. Fernanda Lay destaka mós papél Malázia nian iha advokasia ba adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN, hanesan jestu kompromisu jenuínu ida ba integrasaun rejionál no konstrusaun Sudeste Aziátiku ida ne'ebé kompletu no unidu. Para nós, Timor-Leste, a perspetiva de aderir à ASEAN representa mais que uma adesão formal a um grupo de nações, representa a conclusão de uma caminhada de regresso à nossa família regional, porque, como diz o ditado, todas as folhas um dia regressam às raízes. Estamos, pois, profundamente gratos, desculpa, pelo apoio da Malásia neste nosso empreendimento e bem compreendemos que a vossa defesa provém de uma visão da ASEAN que verdadeiramente procura representar todo o Sudoeste Asiático, geográfica e politicamente. Timor-Leste besik atu alkansa adezaun plena iha Asosiasaun Nasaun sira Sudeste Aziátiku nian, ho formalizasaun ne'ebé marka ona ba Simeira ASEAN ba dala 47, ne'ebé sei la'o iha fulan Outubru tinan 2025 ne'e iha Kuala Lumpur. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.